Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ауаажәлари реиԥылара мҩаԥысит Аҟәа. Уи иазкын гәыԥҩык ҳтәылауаа ареферендум амҩаԥгаразы раԥшьгамҭа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аизараҿы ареферендум амҩаԥгара азин шыҟаиҵо азы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Уи инақәыршәаны ареферендум мҩаԥгахоит 2016 шықәса ииуль 10 рзы. Атәыла ахада иусԥҟа инапы аҵаҩаанӡа ареспублика аполитикатә, асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу далацәажәаны иҳәеит ареферендум амҩаԥгара азинтә шьаҭа шамам. Уи шьақәдырӷәӷәеит аиуристцәа, аекспертцәагьы. Аха Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ареферендум амҩаԥгаразы ауаа рзин шеилагатәым, уи алҵшәақәа ишрықәныҟәатәу. Атәыла ахадеи ауаажәлари реиԥылараҿы излацәажәоз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит ақалақьқәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахадеи ауаажәлари реиԥылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш адырраҭара «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла ҳтәылаҿы иааны иҟоу Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистр Лев Кузнецов. Аиԥылараҿы ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи ҩганктәи реизыҟазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа. Ахәҭакахьала Аԥсны асоциал-економикатә рҿиара ацхрааразы 2015-2017 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа анагӡара шымҩаԥысуа. Аганқәа агәрагара аадырԥшит иазԥхьагәаҭоу ауснагӡатәқәа зегьы инхарҭәааны ишымҩаԥгахо. Лев Кузнецов инаҵшьны иазгәеиҭеит амҩақәа реиҭашьақәыргылара хадара злоу акы акәны ишиԥхьаӡо. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аремонт аҟаҵара шхыркәшахо аҿҳәара инақәыршәаны. Аиԥылараҿы убасгьы иазгәаҭан аинвестициатә программа анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны зыргылара згәаҭоу обиектқәа рпроекттә-сметатә шәҟәқәа хаҭабзиара ҳаракыла ишеиқәыршәатәу. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа рылагеит аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атәыла архәҭақәа зегьы ирҭааит аминистр ихаҭыԥуааи арбџьармчқәа рыштаб хада ахаҭарнакцәеи. Аруаа иреилыркаан аԥхынра иалагӡаны уснагӡатәқәас архәҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоу. Аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит ҭагалан. Аԥсны арбџьармчқәа рҟны аԥхынтәи аҽазыҟаҵарақәа ишрылагаз атәы нарҭбаан, иалацәажәахоит адырраҭара «Амшеикәшара» иацу аҟны. Ииунь 1 ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш ауп. Ари аныҳәа шьақәырӷәӷәан 1959 шықәса рзы Париж имҩаԥысуаз аҳәса жәларбжьаратә рконгресс аҿы. Ари аныҳәа азгәарҭоит еиуеиԥшым адунеи атәылақәа рҿы, хымԥада, иазгәарҭоит ҳреспубликаҿгьы. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымшныҳәа инамадан аҳҭнықалақь аҿы еиҿкаан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы имҩаԥысит ашколқәранӡатәи аҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа рықәгыларақәа. Аҳҭнықалақь ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәа, иахьа рааӡаҩцәа абзиараз ҳәа рарҳәон, аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аусмҩаԥгатә алагара акыр шагызгьы иҭәхьан. Иблахкыгаз ақәгыларақәа шьақәгылан ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи ажәеинраалақәеи рыла. Иахьатәи аныҳәаҿы аҭыԥ хада ааннакылон Аҟәа ақалақь атема. Аҟәа, даара акрызхыҵуа қалақьуп. 2500 шықәса ахыҵуеит. Раԥхьа қалақьны аҟалара зыбзоурахаз, мшынла ӷбала иӡхыҵыз аишьцәа бырзенцәа Диоскураа роуп. Улаԥшыгӡан џьоукы урымоуп, умҵадырсырц иашьҭоуп, умшәҵара ихыхны иамоуп, аха анцәа уиҳәам. Рыгәра гоуп знапы уаниҵаз, урҭ рыԥсы уқәнырҵоит, есымша уара урхәларцаз, рнапқәа амца рнырҵоит. 13 хәыҷбаҳча роушьҭымҭацәа мызқәак рыла ашкол ахь раԥхьатәи ршьаҿа еихыргоит. Иааит ашкол ахь ацара, зегь ҳаибарыҩит ҳара. Ҳцоит ашкол ахь гәырӷьаҵәа, сҩызцәа, сашьцәа, нас сара. Ҳҭалт ашкол агәашә аартны, ҳаицәыԥхашьо ҳнапқәа еибаркны. Бзиара шәымаз, сырҵаҩцәа, аԥсшәа ирасҳәоит сгәырӷьаҵәа. Ҳанацәа ирҩызоуп, зегь ҳрааӡоит, иҳахӡыӡаауеит, иҳаигәырӷьоит, иаҳхылаԥшуеит есымша, бзиа иаҳбо ҳзырлахҿыху, ишәымазааит абас ҳара. Ҳаԥсадгьыл ҳахьизоуп, уи ҳан иаҳзалҩызоуп, ҳа ҳзын уи еиӷьу нас иарбан ҽакы? Ахәыҷбаҳчақәа русзуҩцәа ракәзар ирҳәоит, бзиа ирбо рааӡамҭацәа уажәшьҭа ирызҳаит, ахәыҷбаҳча аанрыжьуеит ҳәа агәрагара шырцәуадаҩу. Абырҭ ахәыҷқәа ҩышықәса рхыҵуан ахәыҷбаҳчахь ианааиз. Даара ргәыбылра сымоуп, срыхӡыӡаауан, убыс сырзыҟан анык леиԥш. Иахьа усышьҭуа даараӡа сгәы сыхьуеит. Абыржәы иқәгылан иалагеит ахәыҷбаҳча Гәында ахәыҷқәа, агәахәара рнаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит рықәгылара. Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит ахәыҷқәа рыхьчара амш, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәала, аԥсҭазаара лаша, еснагь ирхаԥхозаат амра хааӡа. Ари аныҳәа еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа. Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш азы ас еиԥш аусмҩаԥгатә уажәшьҭа хышықәсоуп мҽхакы ҭбаала еиҿыркаауеижьҭеи. Ес уажәааны имҩаԥаагоит абас еиԥш иҟоу аныҳәа. Аҵара усбарҭа бзоурала имҩаԥгоуп иахьа 13 баҳча ашкол ахь ицо ахәыҷқәа аиҳабыратә гәыԥқәа, абас ала абзиараз ҳәа рҳәоит абаҳча. Ҳәарада, егьырҭ ахәыҷқәа абжьаратә гәыԥқәа, аиҵбыратә гәыԥқәа рҿы урҭ хәаԥшцәоуп, итәоуп азал аҿы, егьырҭ ықәгылоит. Ахҭыс ахьымҩаԥысуаз аурыс театр аҩналарҭаҿ ицәыргақәҵан ахәыҷқәа рнапкымҭақәа. Дара тематикала еиуеиԥшмызт, аха зегьы еидызкылоз акәны иҟан аҭынчра атема. Араҟа иубон изызҳауа аҿар аҭынч ԥсҭазаара зирҭаху, ашәҭқәа, ахәмаргақәа, амра, ажәҩан иаҵәа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аҳаҭыр азы Аԥсны аусдкылаҩцәа рассоциациа ахьӡала ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзыҟаҵан. Дара ҭааит Аҟәатәи алицеи-интернат агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз ахь инаган ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рҟынтәи 25-ҩык ахәыҷқәа рзы аҳамҭақәа. Ахәыҷқәа рыхьчара адунеи зегьтәи амш аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа реабилитациатә центр аҟынтәи 30-ҩык аныҳәа рзеиҿыркааит. Дара ааԥхьара рыман ахәыҷтәы студиа До-Ре-Ми аконцерт ахь. Анаҩс аныҳәа иацҵан ахәыҷтәы арлаҿыхратә центр Маиак. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амобилтә еимадара А-Мобаил еснагь адгылара рырҭоит аиԥш зеиԥшу аныҳәақәа, дара хықәкыс ирымоуп, маҷк иадамхаргьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Иазгәаҭатәуп ахәыҷтәы студиа До-Ре-Ми аконцерт аиҿкаара ацхыраара азҭаз амобилтә еимадара А-Мобаил шакәу. Гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит ахәыҷқәа зегьы абри аныҳәамш. Дара рыхәмарра, рыччара анаҳбо, ҳара ҳгәы изҳауеит. Иахьа адунеи зегьы ахәыҷқәа ирымшуп, убри инадҳәаланы ирыдаҳныҳәалар сҭахуп. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәырӷьара, алахҿыхра, ахәмарра ирыгымзааит. Ахәыҷтәы студиа До-Ре-Ми еиҿкаауижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡан изныкымкәа аконцертқәа мҩаԥыргахьеит, аха иахьатәи егьырҭ изларылукаауаз азал зегьы ахәыҷқәа рыла иҭәын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан 30-ҩык зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа, дара ирбаз гәахәарыла ирыдыркылеит, ирҳәон аконцерт шыргәаԥхаз. Ахәыҷтәы студиа До-Ре-Ми анапхгаҩы Хьыбла Мықәԥҳа иазгәалҭеит, хықәкыс ишрымоу ахәыҷқәа ргәы аҟаҵареи рырлахҿыхреи, аиҳаракгьы иахьатәи аныҳәазы. Ари аконцерт амҩаԥгараҿы иҳацхрааит амобилтә еимадара А-Мобаил, даараӡагьы иҭабуп ҳәа саҳҳәоит уи азы. Ашәақәа зегьы аԥсышәала инагӡоуп, 22 ашәа алоуп аконцерт. Иҟоуп асцена иашьцылахьоу, иҟоуп ҿыц ицәырҵуа ахәыҷқәагьы. Ахәаԥшцәа ракәзар, аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит. Ахәыҷқәа зегьы ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Насгьы исҭахуп абри аныҳәа иадныҳәаланы иҟаларц уаҵәтәи амш иҳамоу аныҳәа, агәырӷьара амш, ахәыҷқәа рымш, ахәыҷқәа Аԥсны ишәҭааит, икакаҷааит. Аныҳәа рыдаҳныҳәалоит, еснагь рыжәҩан ҭынчзааит, еснагь илашалааит, икәашалааит, ишәҟәалааит, амра рхаԥхалааит ахәыҷқәа зегьы адунеи аҟны иҟоу. Амобилтә еимадара А-Мобаил зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы еиҿыркааз аныҳәа иацҵан ахәыҷтәы арлахҿыхратә центр «Маиак» ахыбраҿы. Уаҟа дара рзы ирхиан аныҳәатә еишәа, ирзаԥҵан ахәмарразы алшарақәа. Амра ԥхозар, адгьыл шәуазар, иарбан еиӷьу даҽакы? Ҳа ҳзықәгыло, ҳадгьыл шәуазар, уи гәадуроуп ҳара ҳзы. Аҭаацәа ракәзар, ирҳәон гәахәара дула ишрыдыркылаз ас еиԥш ааԥхьара, иазгәарҭеит рхәыҷқәа рзы уи ишхәарҭа дуу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраара иҟанаҵаз азыҳәан. Ахәыҷқәа ачымазцәа иахьатәи ргәырӷьара, иахьатәи ахәыҷқәа рымш, ҳәарада, ҩгәырӷьарахеит. Ичымазцәоу ахәыҷқәа, ичмазаҩу, ҳәарада, ари аҩыза еиҿкаауа аныҳәак рҿы рнеира даараӡа ицәгьоуп. Уи аганахьалагьы ацхыраара ҟанаҵеит, А-Мобаил ацхыраара ҟарҵеит ахәыҷқәа изнеиртә еиԥш аныҳәахьы. Иахьатәи аныҳәа ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит, ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Арҭ рҩызцәа хәыҷқәа еснагь ҷыдала ахылаԥшра рымазароуп, дара ргәы разуп, иҳалалуп. Урҭ рааигәа аҟазаара ргәы шьҭнахуеит, маҷк иадамхаргьы, зҿлымҳарак раҳҭалар, ргәы иаахәоит, ныҳәак еиԥш ирыдыркылоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача имҩаԥысуаз ахореографиатә коллективқәа жәларбжьаратәи рконкурс «Созвездие дружбы» аҟны Аԥсны жәлар рартист Родион Бигәаа анапхгара ззиуа Тҟәарчалтәи ахореографиатә ансамбль «Амцабз» актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аԥсуа кәашацәа иранашьан ахьтәы медал, ирыхҵан ахореографиатә коллективқәа рконкурс алауреатцәа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Афестиваль ахь рцара аҟны ацхыраара рырҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Тҟәарчал араион ахадареи. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леир алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 14-16, ҽынла 23-25 градус иԥхаррахоит, амшын ҵыҟәандара 19 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.